Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Ay, makabannog tagmalmalom nga agtrabaho. Apay lakay, talaga mabanbanog kan ngagtrabaho? Kagangay na bakit? Siyempre, makabannog. Nga makaparagsak mo't, kapot ang maipaay ko amin nakasapulan yung agina. Nagado nga ron ti umapapal kanyak, Orlan. Ha? Nasaliwanwan ka nung aminan ti biyag tayo. Magatang ko kano amin akayat ko agatangan. Talaga? Wan, ngam ko nakmat kadakwada, aga po amin day ta iti gagat kan sakripisyong para kada kami. Ay, di dala mo no kasano karigat para kan kati agmalmalam nga agtrab-trabaho. Tapno maipayan na kami lang itinasaya at panagbiag. Siyempre, Carla, para kada kayo amin na panagsakripisyo. Gapot ay patpatag kayo launa ita anak ta. Saan ka daday tatiin karikan ka, idin kalaysa ka. Ipatpatagda kamat unay-unay lakay. Ay, wen gayam, naglutok iti paboritom, tapno mapunas amin abanog mo. Agyaman Ngam amam Carla, makita kayo lang ita anak ta, napunas amin ang abanog ko, bakit? Talaga? Naalang ron, ingka agpalasan tamangan tayon, tapno makainan na kamatan. Naimbag ta nakapasyar kayo, tatang. Well, anak kao. Anda ngamin mapan ko gatangan di kailay. Isungain sa mirakong tinimagas dito'y balayaw. Kumusta nga japaw? Kay tultulod ko di pagadalan, tatang. Nagsubliak adagos, ta da delivery nga urayak. Ay na, nagasat ka ni Orlan, anak kao. Tanay, nagpintasan do'y balayaw. Kan kumpletaw, dali ka man yaw. Gapuday ta iti sakripisyo ni Orlan, tatang. Kan amuyo mo ta nagagat at talaga di manugang nyo. Talaga, anak kao. Iso saan ka nagbidawt? Ta iti kaano nagiti nagaram kan ka? Ni Orlan tinapilim anak ikalaysaan. Nasayaat ngamin at tao ti asawak, tatang. Kan awa na pulos ti nagbaliwan na, manipod nagkasar kami. Aging ga iti maadaan kami iti anak. Well, anak kao. Puno unay day tanak ko nam. Tauray da kami a pamilyam parparaburan ti asawa. Dayta ti numero 1 ang nangayatakkan kwa na, tatang. Nakitak ngamin no kasano ti trato na kada kayo. Sapay la ko maanak. Tama ta ginayon ti kasta aggalad di asawam. Kanayon ko nga ikararag dayta, tatang. Ni Daddy Inton bigat saan ka di? Wan, anak ko. Apay aya? Agpasyar tayo ko ma-ijay mall, Mami. Sige. Ibagak day ta ka ni Dadim. Sigurado akayat na. Talaga, Mami? Sigurado day ta, anak ko. Amumot na patagka ka ni Dadim. Iso nga aramidan na amin, tapno happy ka. Love ko mat ni Daddy, Mami. Kan uresi ka. Love da ka mat, Sandy. Isa a good girl ka kumakanayon, ha? Siyempre, Mami. Ala, umay ka nga rodan. Isagana tanti ka ng tayo. Huston to no sumangpat ni Dadim. When, Mami?
Sa tinagmalmalamal pa nagtrabaho mo, Orlan. Okay lang, bakit? Naimbaglaan na tawan trabaho inton bigat. Awan nga agpaiso ti trabaho. Nga maada request di anak mo. Anya nga data? Hello, Daddy! Uy, at dagayam dito ti prinsesa ka. Itay ka pa nga urayan, Daddy. Ada nga min ibagakken ka. Oh, anya data anak ko? Daddy, kayat ko kumatimapan ijay mall. Data ka dilang ti kayat mo? Yes, Daddy. Okay. Ken, adapay bonus mo. Gatangan ta amin na kayat mo gatangan anak. Ken mangan tayo ti paborito ma restaurant. Talaga, Daddy? Siyempre ngamin, love na ka ni Daddy. Thank you, Daddy. You're welcome anak. Ala, husto daytan. Umay kayo manganan. Oh, nangag mo ni mami anak. Oh my God, mangan tayo ka nun. Nasingpet kan managparabor ti asawak manang Emmy. Nang runa no maipapanen iti anak mi. Ado ti mangidaydayaw kan kuana, gapo ta makitkita da no kasano ti kinaragget na ngagtrabaho para kada kami nga agina. Kat subsubadak met dayta, babaan iti panang taripatok kadakwada an nasayaat iti anak mi. Ultimo ni tatang kat idayaw na unay ti asawak. Nagtultuloy nga rod ti kasdi agalad ti asawak manang, agingga iti dimteng timay sa apasamak, ajak pulos ni namnama. Oh, nasapa ka matasimang pat ita, Orlan. Talaga sinapak tinagawit Carla. Tamasapak nga agbiyahe ang mapanidyo probinsya inton bigat. Ha? Anya ti arami dami di probinsya? Inawagan naktikabsat ko di opisina. Agpilit ka no nga umay dito ni nanang. Kinapudno na, nabayag ka no na kayat ni nanang to umay matagyan dito eh. Ngam inyaw awan lang tikabsat ko. Taamo na kat nga rod to ugali ni nanang. Ngam talagang ipilit na ka na to umay dito eh. Kasta ka di, lakay? Sa bagay, nabayag mo tin ang nagnanaid ni nanang iti balay ti kabsat ko. Panawan mo't siguro na sublatin tamutan. Okay ka dilaan ken ka, Carla? Ha? One mat. Abay ka tinasaan. Medyo nakla at aklaang. Ta inton bigat mat gaya man asukunam ni nanang. Kapilitan bakit? Takadagit isumarsaron nung aldaw, busy akton. Jakton masango. Kat awan mo ti mabalin na mangitulod ka ni nanang ditoy. Di, sige, mapanmulat pansukunan. Dalo sakton ti pagyanan na asiled. Sapay ko ma, tamagustuhan ni nanang. Agyamanakkan ka bakit? Anusan ta ni nanang, tani? Nabayag mo ta santa anak ka din na. Kat sapay la ko ma, tanasaya at ti panagnaid na ditoy. Dito ko nam anak ka. Umayag na dito di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Kalaat nga rod ang nagpasukon ka ni Orlan. Kasta ka na eh. Nay, itaman pa yung agagar nga umayag na dito. Jakman amo tatang. Jakmat makapagkadkad. Tama nga noon dama ko na ni Orlan. Agawin mo't anak. Narigat, tama nga nadama ko na di asawam kan ka.
Katsapay la ko matawan ti isang bay ariribak, di katuga nga mababay. Wen nga hod tatang. Amuyo mo't no anya ti ugali ti katugangak. Nalaing nga agdillaw. Ken ibaga na lata ti kayat na nga ibaga. Oray makapasakit iti sabali a tao. Ano Sam, Carla, tayo na ni Orlando jay. Narigat mo't na ano pagkadkadam. Diyak pa'y nga rod na ibaga iti apo ko yo tatang. Ngam sigurado ang magustuhan mo't ni Sandy. Tadi na pa'y nadanaan ni Lola na. Sapay kumaa, ta saan to amadlaw ni Sandy dagiti madi agalad ni Lola na. Mami, apay akasla na nagtipang panunutem. Ha? Ne, awan anak ko. Adala malagip ko. Anya nga oras as sumangpot ni Daddy, Mami? Napan ni Daddy iji probinsya. Napan na sinukon ni Lola, anak. Ha? Sinukon na ni Lola? Umay dito'y ni Lola, Mami? Wan anak ko. Dito'y pailang agnaid ni Lola. Nabayag mo't adi mo nakita saan ka di? Uwan, Mami. Amok akailiw mo mo'tan ni Lola, anak ko. Wan, Mami? Kuma, sumangpot dan ka ni Daddy? Di ka agdanag. Madamdamalaeng at dadanton dito'y. Sige ta inak isagana di sangputan da amakan anak ko. Wan, Mami? Ala, dumanon kayo, nanang. Nay, nagpintas mo tantoy balayo anak ko. Nasayat mo ta nagustuhan nyo, nanang. Nasaya tada kayo nanang. Agmano ak. Nay, sika ka din da ita Carla. Limok magkamat. Ay masiguro akan ayon tikang kaninyo anya. Siyempre mata, nanang. Ket sigurado ang magustuhan nyo ti panaglutluto ni Carla. Ay rumbang laeng Masapol ang maramanak ti panaglutluto na. Di kayo agdanag nanang. Ilutuan kayo iti naiimas tapno ma-enjoy yung ti panagyan nyo ditoy. Kayat mo asawan. Saan ka nga agtrab-trabahaw? Diyay latan aglutluto ti aramidam? Ay, sumot lagayam ang naglukmag ka na. Nanang, jakon pinagtrabaho ni Carla. Tapno mataray pa ito na anaimbag ta apo ko yo. Makastagayam. Wan, nanang. Ala, umay kayo nanang. Amok anabanog kayo ka ni Orlan ang nagbiyahe. Iso ang nagluto akon, tapno makapangan kayon, sakbay nga aginana kayo. Naisaganak mo tanti pagturugan nyo asilen. Iti ababaapan na rita manang Emmy, nakipagnaedan kada kami ti katugangak. Amo nilakay ko no anya ti ugali ti katugangak. Kunak no nagbalbaliwon manang, tabim makatkat nga rudan. Ngam nagbidutak, takas laki marupay ti madi agalad na. Nupay kasta, inananusak manang. Impagpagapuklaengan iti nasingpet nga asawak. Ngam adda dagiti gundaway ajak maliklikan asong batan, gaputa makapainsultumet ti panagsasauna. Kas iti naminsan.
Ay mabisid ako. Awan ka di pa itimakan si Kakarla. Mabitla ang nanang. Napan ko pa'y ngamin sinukon ti apo ko yu iti pagadalan. Iso ajak pa'y nakaluto. Sana bale, tamabit matla ang amaluto ti sidaan tayo. Ay, nagluto ka ko mga minan asak bay apimanaw ka. Amumot nga daak dito. Nagkiinad kan tumot kami nga gunggunay. Iso ang makamkamtod ka iti oras. Naglukmag kan tumot nga main. Iso akas tati pa naggargaraw mo. Nanang, day talang arudin ti aramidam, tati anak ko lang tiyang trabaho. Di mo pa'y maaramid magta nasayaat. Nanang, saan lang adag ito'y ti trabaho? Makitkita yumot nga ado ti matrabaho dito'y balay. Saan akas to'y kaurnos ti pagnanaadan nyo abalay? No saan asyak ti agidaldalimanak dito'y? Kasung-basung-batan nakpayag. Naglaing ka na babae. Kas kalasig siguro. Awan mo ti kastabiyag mo ita. No saan aga po iti anak ko? Saan nyo nga ibagaday tananang? Ta saan nakapinidot laang iti sadino man di anak yo? Nakaadalak mo't nanang. Iso atan tanangin nyo kumamot ti panagsasauyo kanyak. Agpay sumot na giti ibagbagak. Ha! Agraraman kakit di Awan pa'y serbim nga inasawa di anak kao. No apay mo't ngamen, asikapay tinagustuhan na. Nagalas mo gaya man di pa nagsasao di katugangam anak kao. Tatang, Apay nga ipalubos mo kaya pagsasawan na kayo di kasta. bayan yun. Ti importante, amo na ahusto lang dagiti ibagbagak ken kuana. Diyak ngamin kayat nga ibaga na nga awan respeto ken kuana, tatang. Ang maglablabos mo tan. Kasla lang arudan doon niya nga dadita balayaw. Pagserserbiyan pa'y, gamkastatar aramidan na kan ka, nagawan ka tabayin day jaba kang taan. Diyak ngamin kayat nga isuday ta ti pangrugyan ti susik mi nga agasawa, tatang. Ang masapaw, amamuan ni Orlan, tar aramidan kan ka dyan inana, anak ko. Kapo siguro taam muna ti anak na lang ti agtrab-trabaho, kastan ti trato na kan ka. Ang mamu pa'y, no ada kasta kabibiyag di anak na, no saan asika, tinasawa na. Bayan yun, tatang. Siya kundi makaamoy ti amin. Maamuan tumat lang ti asawak ti aramidon ti inana. Da ito iti tandaan am, Carla. Saan lang napadpadasin di katuga nga mapadaksin na kay ti imatang ni Orlan. Tasak, ti makalaban na. Sapay ko mata saan nga umabot iti dayta apunto, tatang. Tapno saan ada kami nga agasawa ti agriri. Ayan ni nanang, apay aday pala umaymangan. Saan ka no pa mabisin bakit? Kayan mabain ka no kon ka, tagong ungot ka kanumot kan kwa na. Kasta timpulong na kan ka, Orlan? Carla, among matanda ugali di inak. Saan mo lat ako man at tinutupan? Nasakit nga minti pa nagsasao ni nanang mo. Ingkalindagak laang ti bagik. Amumot adyak kaya ti makiapakan kwa na. Pasensya ka no kasta ti inak. Jakmot niya min mabalin at talikudan, ta inakkat nga rod. Amok nga do ti pagkurkurangan na. Ngam na siya ti makaawat, pasensya amlat ako man. Nagalas nga min nakasusik ti nakaikamangan. Pasensya kan, Orlan. Ngam aglablabos mat ngaminan ni nanang. Saan ko maday ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan? Saan bakit? Normal lang kanyak ti kaso reaksyon ko ta inakkat nga rod. Iso adaw dawatag tinaan-anay apan nakaawat mo. Sapay la kuma, tama pasensya am di inak.
Nasingpat ni Lolam. Saan? Nangagkutimbag-baganakan kay di nagsarita kayo. Ap-apaan na kayo pa. Kasday laang ni Lolam. Tinasayaat, kanayon akasaritam, tapno maay-ayokan ka. Manjak, mami. Jak kayat ni Lola. Mabutengak kwa na. Basta di mo pakpakitaan ti madin ni Lolam, anak ko. Agungot kan ka ni dadim. Jaklatan as-asit gan mami. Amang ano pati siya kat kaungat na pay. Adakan ka day ta, anak ko. Ngamno kasarita na ka, kasarita met ni Lolam. Nanang, umay kayo manganan. Ay, di dakban istorbon si Kakarla. Tamadama nga agbuy-buy ay titibay. Amangan ko nak numabisin kayo, nanang. Nakaluto akon. Di ka ba naging sisingpot si kababae? Isuntomat lang ay so nagalas di ugalim. Agyaman ka, tay nasawa na katianak ka. Agraraman. Nanang, isumat lakas ta kakalukmag, tanagimas gayam tibiyag mo. Kakaasi dyan ako amang manggad, ngabsi ka, ada ka dito'y balayaw nga agim imas. Nanang, pangaasiyo, di kayo kaya tasong batan. Amang ano anyan tumanti darom yun ka ni Orlan. Naa! Tapagbalinan nakpay apulungera! Talaga nga awan babain mo ang babae! Saan kumamot akas na ti panagsasauyo ita asawa? Ha? Orlan? Ay, kasanaw! Kat nagbastos ba't ngamin day ta babae? Nanang, nangag ko ti amin. Itay pa adang-danggag ti saritaan nyo ita asawa. Kat day ta asawam ti sakit mo? May saka mo? Noon niya launay ti kinayat mo iti day ta babae. Nasayat ni asawa ni Carla, nanang. Iso arespitaran nyo kumamat. Orlan, huston, bayamon. Awan anyaman na kanyak daytoy. Saan, Carla? Masapol ang maipalawag ka ni nanang dagiti mading aramid na. Anya? Nanang, no kaya ti tagbayag iti poder mi iti asawak, masapol a baliwan nyo ti panakilangan nyo konkuana. Kaya't da kayo ang makadin na, nanang. Tamailiw kami mat kada kayo. Kan kaya't mi nga iparik na kada kayo, anapatag kayo kada kami. Ngamay sa lang tikid dawag. Saya atin nyo kumati makilangan iti asawak. Pangaasiyo kuma. Jak impagarop, ana imatangan, ken nanggagayam ti asawak, ti panagsasao ti inana kanyak manang Emmy. Saan ang nakapaglibak ni nanang iti day di agundaway. Naimbaglaangan ta nakapagsarita mutlaang iti nasaya at ti asawak. Ken ti inana, iso asaanan adim makkelpay ti riri. Naawatan ti katugangak dagiti kayat ang mapasamak ti asawak. Dakkel ayaman ko day di apasamak manang, gaputakas lamang rugrugi idinti tensyon iti nagbaetan mi iti asawak. Manipud idi, nagbaliwan ti trato kanyak ti katugangak manang, kat nayasadagmatan ti rikna ti anak ko iti lola na. Aging gaita manang adapay laeng iti puder mi ni nanang. Nasayaatan ti linnangan mi iti tunggal maysa, apakaragsakan met unay ti asawak.
Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, Carla. Pagayam a Carla, pudno a makaibati iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti kasken ka, nga adda iti puderda dagiti nakaikamangan da. Nagasat ka tanasaya at tilin ng inyong agasawa. Uray adda dagiti kastoy adimteng a panubok iti biagyo. Kat dayawon kamet, gapo iti respetom iti nakaikamangam. Uray adda dagiti naaramid na asaan a maiparbeng. Sapay ko ma, taagtultuloy tinasaya at alin na nganyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Anya ngay Doming, nakasagana ka din asumango kadagiti dadakkel ko? Wan Alma, magagaranak nga ruden? Doming ipakpakaunakon, sa bali ti ugali dagiti dadakkel ko. Amangan no maawanan ka iti ganas kanyak no makasango mon ida. Anya ka kadi ay Alma. Kidawag ka di am muna kadakwada no sana ka nakasagana? Saan kan salaangan ayam amo kadakwada? Amangan no day tapay ti pakadadaulan ti relasyon ta. Ne, apay ko mamadadaal nga eh. Nakarkaro kiti abumigkit ti relasyon ta Ngamin, am-amu dakton nagiti dadakkel mo. Sa anak to basta agloko, ta syempre, mabayinak kadakwada saan aya? Ne, apay, plano nak alukwan? Ne, saan? Rabrabakan ka laang mo't Alma. Si Kamet. Oh, aday ta ka manan. Mabalin ka di Alma. Saan ka kumasan na ay? Nakarkarong agnerbiyosak no kasta ka. Basta, ikarim Doming Saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nga uray no maamwamon ti kababalin ti pamilyak. Nati ko na matrabahom, Dumeng. Utility messenger iti may isang opisina di ili tata. Utility? Messenger? Nagadokat nga amomawn. Pinapintas mo laeng. Di ka pailakot ediret sa amay saka a janitor. Ha? Tatang, saan ko Di ka makibiyang dito Alma. Saan asikati ka sarsaritak no di ka na ito alalaki nga inyam amom anobiyaw. Kasano ko maababiyag mo nga iti anak may? No janitor kamot lagayam. Un nga raw da. Amom ka di a prinsesa mi ni Alma. Nangataw, taarapap mi para kan kwa na. Iso nga rod ngayon kagumaan mi a pinagadal nga oray saan kami anabak nang kalpasan na ag tinaglaeng itikaskan ka janitor. Unay mo tantigas ta pa nagsasaom tatang. Nakababain mo't ka ni Domi. Ay, awan ti rumbang nga pagbainak. Adak iti unag ti pagkaingak, iso nga awan nga ron ti rumbang nga pagbainak. Awan, apulos. Manong, apay naliday ka? Ha? Ay, sa anak mo na naliday ading. Sigurado ka, Manong? Wen, adala yung pampanunutag. Iso sigurong yung pagarop mo nalidayak. Ada yung ngamin tikit kita, Adala ngamin pampanunutag ading ko. Ngam sa anak ka naliday. Agina nakangaro din, Manong. Rabiin.
Ading, si katirumbang nga ginana. Ngamin, adapay klase minton bigat saan ka di? Wan manong, maturog akon. Oh, naaramid mo kadimot lang dagiti homework mo. Nalpasam manong. Alang arudan, ing ka maturugan, tapno di ka maladaw nga agring inton bigat. Adala mo tirabi eh. Maturog ka na ading ko. Pasensya kan idirabi iduming. Amok na bainan ka? Anya na ba inan? Sana anya? Di ka man duming. Kabisado ka. Nalaka ka ama pa bainan. Kat jay naramid dagiti dadakkel ko idirabi nalabas day jay. Anya kalakit din aya. Imbagak mutun kan ka. Awan anya man nakanyak day jay. Maawatak dagiti dadakkel mo. Maawatam. Nga makiwin naswas kan kanyak kasta ka di. Nagkuna makiwin na suwasak kan kalma. Gaputa na pasakitan ka iti jar dagiti dadakkel ko. Idi inyam ammo kakadakwada. Alma, nalaos ti panangipatag ko kan ka. Kat ibagbagakon. Saan ka napasakitan iti nagbalin at rato kanya kadagiti dadakkel mo. Doming? Kinapudno na. Nakarkaro pa ikit din nga inayat ka. Gaputay niyam amuna kadagiti dadakkel mo. Itilaksid di kas jaya kababalinda. Ad-addan ngayong patag ka, Alma. Amo ka sa anak ang makapaglibak ka ni Alma manang Emmy. Tapatsek, anarik na ti marikriknak, iti daydi agundaway. Ngamin ka gumaak a pinagparang, nga awan anyaman na kanyak tinapasamak, gapo tanalaos ti panangipatag ko kankwana. Gapo tagin inayat kami at talaga ka ni Alma, awan na aramidan dagiti dadakkel na maipanggap iti relasyon mi. Ad-adamutan ang nagsalukagak, tatalaga akayat ko nga ikalaysa ni Alma. Iti panaglabas tinasurok talo atawan, nakaurnong kami ka ni Alma manang, kat ingkadang mingarudan ti agkalaysa. Maagkakadisi ka, Alma. Ha? Apay mo ta nakastati sa uyo, tatang? Kasanaw, katagdadata lang arudan nga amaw asaan mi akayat da ita alalaki aparakan ka. Ita, ipakpakada mamakikalay sa akakan Tatang, ay ayatan mi titunggal maysa. Pudnuti ko na ti anak yo, tata. Ikarik, saan ko abaybay ang ti anak yo? Ikak itinarimat ang masakbayan ni Alma. Anya ko mga anarimat ang masakbayan ti maipaay mo kan kuana kat may sakalaang adyan ni Taur. Nalabas mo ti pananginsultuyo ka ni Doming, tatang. Nagagatmat ni Doming. Ngam apay akasta ti aramidan nyo. Ay saan nga umdas ti kagatap no may kan na ka itinarimat ang masakbayan akas iti kunana. Iso nga itapay laang ibagbagakon, Alma. Agpanunot ka na imbag. Laksidan da ka nga anak no ipilit mo ti kayat mau. Anya? Ibagbagakon no anya ti mapasama, Alma. Iso nga agpanunot ka ana imbag.
sakbay nga ituloy ta ti panggap ta pa nagkalaysa. Kaya't kaadamagan manin Alma. Anya day ta, Doming? Amo mata saan da ka kayat tagi tinaganakan ka. Iso akayat ko amang ngagan manipod ka. Talaga ka di nakasagana ka makikalay sa kanya? Itilaksid ti kinapudno saan da ka kayat tagi tidadakkel mo? Anya ka din nakita ti saludsod day ta, Doming? Kaya't ko amaamuan. Tadyak kaya't nga agbabawi kanto iti udi na. Idi inayat ka. Ingkarik iti bagik nga awanan ti sabali nga ayatek. No saan asika? Alma. Iso asaanan ang mabaliwan ti pangadeng ko. Kan maysa, siyak mo ti kalaysam. Saan adagiti dadakkel ko? No kasta nga rod, makisarita akmanan ka nagiti dadakkel mo. Taibaga ngagkalay satan. Saan na masapol? Sigodan nga amuda kayat ko ti makikalay sa ka. Ngam Alma, masapol ang... Diyak kayat apabainanda ka manan. Iso asya kun ti mangibaga kadakwada, no kaano ti panagkalay sata. Ha? Nalaos ti sakit tinakam ko idi pinabainanda ka. Diyak kayat ama ulit pa'y dadya apagtang. Tadyak kayat ama sair tiriknam. Iso asya kun ti makaamo ang mangibaga kadakwada. Maipapan iti anyaman ang mapagsaritaan ta. Maipapan iti panagkalay sata. Talaga gayam ang matuloy yung ti panagkalay sayo ka na Alma, gayam. Wan gayam. Ay ayatek unay ni Alma. Katsak lakit din paluspusan pa eh. Itapay lang, kablawan kan gayam. Maragsakan nakparakan ka. Agyaman na Cardo. Oh, amang ano nalipatan mo di saritaan ta ah. Sikat ti besaman ko iti panagkalaysak. Jack tumalipatan day ta. Isang orni agsagsagana akong Doming. Agyaman ak no kasta Cardo. Ay, ngamamom. Madandanagan man. Gagangay day tarik na Doming. Ngam apama na malpas ti kalaysa. Sigurado ang mapunas to ti amin a negatibo ang marikrik nam ita. Cardo. Nagasat kit din na Alma ah. Ngamin, sigurado nga agbalin ka responsable nga adigi ti pagtaengan. Unay nita pa ng pasablog mo kanyak gayam. Uy, saan ka paspasablugan na niya? Ibagbagak tagpaiso. Sapay ako mga ruta mapasamak to dahit ang imbagam Cardo. Diyak ngamin kaya't nga agbabawin to ni Alma ang makikalay sa kanyak. Anya di ko nam Alma? Saan ka no adumar ay dagiti dadakkel ko iti panagkalay sata? Anya? Kasano nga rudan? Doming, awan anyaman na kanya. Nga uray saan adumar ay dagiti dadakkel ko. Anya? Matuloy ti kalay sata nga uray awanda. Ngam Alma, maminsan lang mapasamak ti kasta pagdang iti biyag mo. No, kayat mo. Itantanta pa lang ti panagkalay sata. Urahin ta nga manugot iti dadakkel mo. Tapno darayan dan tumutla ang tinapatag apagdang iti biyag mo. No itantanta ti agkalaysa, siguradong ad-addan nga ipilit dati kayat da. Ad-addan alapdan data, Doming. Alma. Iso nga uray saan da adumaray, akas iti kunada. Ituloy ta ti agkalaysa. Iti kasta, awan ton ti maaramidan da. Ay, Di mo ko naan adin akon kayat nga ikalaysa, Doming. ne, saan nakasta Alma? Ngam si ka ti pampanunutag. Kasi tinakon-akon, maminsan lang mapasamak na itaan na patagapagdang iti biyag mo. Amang ano sana kompleto ti ragsak mo, naawan na iti dadakkel mo. Doming, siyak ti denggam. Imbagakon kan ka. Ad-ad da alapdan data no kalaat nga itantanta tinapagsaritaan ta. Iso adumar ay daman wenno saan, ituloy ta tinapagsaritaan ta. Ituloy ta ti agkalaysa.
Napatgak nga rod ti kayat ti kaayan ayat ko manang. Plinano mi ti kalay sami nga uray impak pakaunan dagiti dadakkel na asaan da dumaray. Pabor para kanyak dayjay, ngam saan lata na punas iti isip ko, asaan nga agbalin a kompleto ti kinaragsak ni Alma, no awan dagiti dadakkel na iti kanito nga agkalay sa kami. Ngam kasta unay ti panakaklaat ken ragsak kumanang, ta iti kaaldawan ti kalay sami, adda dagiti dadakkel ni Alma. Nakitak matlaeng ti kinaragsak ti kaayan-ayat ko iti daydi akanito. Kalpasan ti kalaysa, kinasarita dakdagiti dadakkel ni Alma, amasapol nga agnaed kami iji balayda, ta saan da kano apalubusan amayadayo kadakwada ti anak da. Imanugot akmat manang tapara kanyak, saan mat a big deal dayjay akid daw da kanyak. Ngam sabali gayam ti plano da, iso akas jay ti kinid daw da kanyak. Itatag na anaed kayon dito'y nga agasawa. Masapol nga akwam ti amin agastos dito'y balay. Ha? Oh, di mo kung naan nga agkad-kad ka si kadumeng. Di ikam lang arudan nagkad-kad, idin kalay sam ti anak may. Ni, saan nga iti kasta tatang? Medyo naklatak lang amin ta. Kadi mo kayat nga akon ti gastos dito'y balay kasta kade? Saan nga iti kasta nanang? Kasi tinakon-akon, naklatak laeng. Diyak namin ninamnamang obligaan da kiti gastos dito'y balay. Oh, di agkad-kad ka nga raw. Kasta ti pasimudag ti tinor ti panagsaom. Ni, saan tatang? Apay ko mga agkad-kadak ngay. Saan tatang? Nasayat nga rod no kasta. Kandi mi kayat nga alilaom ti anak may Saan may pinadakkel kan pinagadal ti anak may? Tapno agbalin laeng nga alila. Diyak to aramiden ti kasta nanang. Nasaya at nga rod no kasta. Katangay nagkikinaawatan tayaw. Namnamaan mi nga awan ti rumswa aparikot domeng. Tano saan? Kabailan da kayo apag sinaan ita anak may. Doming, tangay saan pa'y matlaang amadlaw ti sikog ko. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kay ti gastos di ti balay. Tani, impabaklay mo't amin ang dagiti dadakkel ko kan ka ti gastos. Ni, saan Amang ano maapektaran ti sikog mo no agtrabaho ka manan. Ngam nakakaasi kan Kabailak Alma. Kan sa anak mo't nga krikreklamo saan ka di? Anyamot nga minan datatang kan nanang. Tila mapampanunot da nga aramidan. No panunutan imbag, saan matarumba nga ipabaklay da kan ka ti amin na gastos kat? Baybayam kadilatan. Tinapatag. Nasaya tilinangan mi. Doming. Diyak kahit nga darumso asaan mi pa nagkikinaawatan ka nagiti dadakkel mo. Ti kayat ko, naanayas lata ti amin. Nang runa ti panagdanata. Agyaman nak Doming ha. Talaga nga ipatpatag na unay. Talaga Iso na kasagana ka mga rami diti amin. Tapnaawan rumsa parikot iti panagdanata. Ngam no makitak nga agabuso dagiti dadakkel ko. Siyak amis mo ti mang tubngar kadakwada. Anya kalaki tinaya. Di mo tubtubngaran na kiti naganak mo. Sana bale, takabalak mo't. Kantap no makasigurado ta. Itapay laeng. Rugya akong tagkita iti sideline ko. Wano saan? Mangkita kiti trabaho nga agswildo akiti dakdakkel. Tapno maipay ti amin na kahit dagiti dadakkel mo.
Alla manong, amangan no marigatan kan. Apay ko maamarigatan ak ngay ading ko. Ngamin, pagadadalin naklat ta. Masapol at tulungak damamangkin papang amang paadal kan kaading ko. Ngamin, pagsubad ko day takadakwada iti panang paadal damot lang kanyak. Manong, Basta saya atim tagadal ading ha. Di mo baybayan ti panag-eskwelam. wan manong, promise. Kan nagsingsingpet ka akanayon ading ko. Di mo ikan iti parikot dagiti dadakkel ta. May isang titawan ti anak ta Alma. Bayat a dumakdakkel ni baby. Sigurado a dumakdakkel mo ti gastos ta. Pudno day ta na ko nam. Kat agyamanak ta nasalukag ka. Malaksi da bakbaklayom ti amin na gastos di ti balay. Tumultulong ka pa iti pamilyam. Rumbang lang mo't san ka di. Wan matket di Malaksi da nasalukag ka. Nalaing ka pa'y nga agurnong. Iso nga uray kaskasano. Adamot mako na nga urnong ta. Masapul day ta Alma. Ngam adadimteng kanya nga oportunidad. Ajak kaya ta paluspusan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda na pintas sa trabaho ngay naplaya ki Macau. Iso kidnawag ko mati pamalubos mo. Anya? Agabrod ka? Para na ito iti masakbayan tayo Alma. Takas iti nakon. Iti panaglabas ti aldaw. Sigurado a dumakdakkel mo ti gastos tayo. Doming. Palubusan na kumabakit. Adyak kaya ta makamtud tayo. Iso adyak kaya ta paluspusan ti oportunidad. Palubusan na kumaha. Babaan iti naalumamay apan nakisaritak iti asawak, pinalubusan nak ang nagabroad manang. Iso ang nakagtengak dito'y Macau. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napintas ti nagbalin at trabahok dito'y, kan nakatumpungak pa'y iti nasayaat nga amo, isong ad-addan ang nakaurnungak. Inaman ti tawan ti anak mi ka ni Alma, kat ni ading ko, dandanimot tan agkolehyo. Nanayunan met ananayunan ti urnong mi nga agasawa, tanalaing nga agigam iti kwarta ni Alma. Dagitimot na kaikamangak, nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato da kanyak, tamariknak itan nga ipatpateg, ken kailalaandak a manugang da. Iso nga itultuloy ko matlatta ti kinasayaat ko ang naikamang, ken ti responsibilidad ko kadakwada, tapno nasaya at laeng a panaglilinangan ti madakkelan ti anak ko.
Panggap kon ti ag for good ita Pilipinas, tamangibangon kami laangan iti basita a negosyo mi. Ngam kinasarita nakti amok ditoy, nga agtali na edak kumapay lakadakwada, banag nga inanamungak met. Sapay ko mamanang ta nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Doming. Doming, nagmayat pagayam ko. Saan lang nga inspirasyon ti maagsaw iti insalaysay mo, no di kat may saan napatag nga adal ti naibatim. Dayta kat ti panagbalin a kalmado iti anyaman a sitwasyon. Tano malaukan ngamin iti pudot ti ulo, pungtot kan sakit tinakam ti may sa abanag, sigurado nga awan tinasaya at apagbanagan na, kat saan a panagkikin na awatan ti itden na. Iso asaludo akken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.